uh, pesakit biasanya lupa tentang peristiwa dan perbualan yang baru-baru. Biasanya bukan mereka lupa tentang benda yang sudah ada 10 tahun, 20 tahun ke atas lah. Jadi awak tanya mereka, mereka masih perlu ingat bila dia kahwin isteri dia. So kadang-kadang orang terfikir kan, apa itu demensia, apa itu Alzheimer. Macam tadi Dr. Chris cakap, Alzheimer, demensia. Alzheimer itu adalah gejala ataupun simptom. Contohnya kamu batuk sedesman, itu adalah gejala. Tapi penyakitnya apa? Contohnya COVID, influenza, itu Alzheimer, begitu. Okay? So Alzheimer penyakit dan demensia itu dia lupa. Dan demensia pelupa, tapi Alzheimer itu dia macam nyanyuk segala itu. Peringkat akhir sudah. Besok nanti kita ada sesi santai, sesi konsultasi dan kita di situ banyak mencari bunga periuk kerak. Majlis bermula, tirai dibuka. Assalamualaikum. Pembuka bicara. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam Malaysia Madani dan salam Sabah Maju Jaya. Selamat datang ke majlis penutupan program kempen kesedaran mengenai demensia dan juga bagi daerah Ranau 2023 kolaborasi dengan Persatuan Sokongan Penyakit Alzheimer Sabah dengan Persatuan Bistari Tani Sinar Ranau ataupun Bistari. Hadirin yang dimuliakan, bagi memberkati majlis pada pagi ini, majlis menjemput Al-Fadil Ustaz Muhammad Suhail Seberinus Abdullah, Imam Rawatib, untuk memimpin bacaan doa. Dipersilakan. Pada kali ini, ya Allah, kami juga memanjatkan kesyukuran kepadamu karena mengizinkan kami menghadirkan diri, emosi dan roh kami sehingga dapat menyelesaikan program ini dengan jayanya. Berkatilah segala usaha dan kerja buat kami ini, terimalah semua di sisimu sebagai satu ibadah. Ya Allah, Ya Hamid, Ya Majid, kurniakanlah kami lisan yang lembut, basah, mengingati dan menyebut namamu, hati yang sentiasa mensyukuri nikmat-Mu serta badan yang sehat dalam menyempurnakan ketaatan kepadamu. Salam bahagia, salam sejahtera, salam Malaysia Madani dan salam Sabah Maju Jaya. Datuk-datuk dan tuan-tuan dan puan-puan yang hadir sekalian. Bagi pihak Persatuan Sokongan Penyakit Alzheimer Sabah, saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada semua yang hadir pada hari ini. Terutama sekali kepada yang berhormat Datuk Jonathan Yassin, Ahli Parlimen P179 Ranau, kerana sudi menerima jemputan kami untuk hadir bersama-sama pada program hari ini. Walaupun dengan kesibukan jadual beliau dan seterusnya merasmikan penutupan program kesedaran mengenai demensia bagi daerah Ranau. Untuk makluman yang berhormat Datuk dan semua hadirin, program kesedaran mengenai demensia ini adalah merupakan program kesedaran di luar bandar yang keempat yang telah dijalankan oleh persatuan ini sepanjang bulan kebajikan negeri Sabah bagi tahun 2023. Terima kasih kepada pengacara majlis pada pagi hari ini. Kita bersyukur kepada Yang Maha Esa yang dapat ditemukan sekali lagi di Kampung Sundaru. Dan aktivitas di kampung ini sesuatu yang positif. Yang saya hormati Datuk Nusya Yassin, Agung Pemantik, dan juga selaku
penaung kepada Persatuan Lestari Tani Sinarut Ranau. Tidak lupa kepada Dr. Chris Chong sebagai Presiden pada Persatuan Sokongan Penyakit Alzheimer Sabah, dan juga kepada timbalan beliau Datuk Haja Zahra Gomes yang turut hadir. Kita kali itu bukan mereka karena gaulnya. Dan kepada Pas Presiden Mr. Chow Tadbin, kan? Betul Pak? Sekarang Setiausaha pada Persatuan. Dan semua di jawatan kuasa Persatuan Lestari dan juga Persatuan Penyakit Alzheimer, dokter-dokter yang terlibat, tuan-tuan yang saya hormati, ada ketua kampung pemuda sini, pengurus dari sana pun ada, pengurus orang kampung berada, pemimpin veteran, tuan-tuan dan puan yang saya hormati sekalian. Mungkin pagi ini saya diingatkan tentang memang program pada hari ini. Tadi pagi saya mau ceritakan sedikit lah di pagi ini peristiwa. Saya pergi kedai minum pagi, saya jumpa satu keluarga satu meja. Jadi saya kenal mereka, saya salam satu persatu, ada beberapa meja lagi yang lain mereka di sana. Bila saya pergi dekati satu orang tua, mungkin umur dia ada tua saya 10 tahun atau 8 tahun begitu. Saya sebut nama dia, saya salam, tapi dia tidak ingat saya. Dia tidak ingat siapa nama, siapa saya. Dia tanya lagi istri dia yang di dekat, sedangkan mereka itu memang dari kecil saya biasa. Jadi itu mengingatkan saya pada hari ini ada program yang berkaitan dengan Alzheimer dan juga demensia ini, kan? Alzheimer adalah sebagian daripada salah satu daripada penyakit yang dialami oleh orang-orang yang kena demensia. Jadi sangat relevan, sangat penting kita mempunyai pengetahuan tentang jenis penyakit ini supaya kita dapat mengatasi hal-hal yang berkaitan dengan pesakit-pesakit yang berkenan. Pertama sekali saya ingin mengucapkan tahniah pada Persatuan Sokongan Alzheimer Negeri Sabah dan juga kepada Persatuan Lestari Tani Sinarut karena telah menjalankan satu program ceramah kesehatan mengenai demensia kepada semua penduduk yang berada di sekitar kawasan Ranau. Selaras dengan tema bulan kebajikan tahun ini yaitu kebersamaan keras Malaysia Madani, Persatuan Sokongan Alzheimer Sabah dan juga Persatuan Lestari Sinarut telah menunjukkan satu contoh kebersamaan yang terbaik di mana walaupun dua persatuan ini mempunyai arah yang berlainan dari segi tujuan dan maksudnya, namun mereka telah bekerjasama sebagai satu pasukan dalam melaksanakan tanggung jawab memberi kesadaran pada semua orang tentang betapa pentingnya untuk mengetahui jenis-jenis penyakit yang ada di sekeliling kita, mengetahui bagaimana untuk mencegahnya, mengobatinya atau melambatkan proses serangan satu-satu penyakit tersebut. Seperti dinyatakan pada ceramah yang telah disampaikan bahwa demensia adalah salah satu proses penuaan yang tidak normal. Menurut Profesor Dr. Mr. Benazer, pengurusi Perak Dementia Society menyatakan bahwa menjelang tahun 2030, kes penduduk Malaysia yang akan mengalami demensia akan mencecah seramai 260,000 orang. Dan dia juga menyatakan bahwa terdapat 126,000 penduduk Malaysia telah direkodkan mengalami demensia pada tahun 2022. Dengan angka yang merisaukan ini, maka pemahaman berkenaan penyakit ini adalah penting, bukan hanya harus dipahami oleh orang dewasa, tapi harus dipahami oleh kanak-kanak pada usia muda, dan kita berharap
bukan saja orang muda, orang dewasa juga mempunyai pengetahuan yang lebih tentang perkara ini. Kemungkinan perlu sebegini rupa beliau menanam cita-cita di kalangan anak-anak, pelajar-pelajar untuk menjadi dokter, jurawat, pegawai makmal dan sebagainya bagi mencari jalan mengatasi penyakit seperti ini. Saya berharap akan lebih banyak lagi kempen-kempen kesadaran yang akan dijalankan oleh Persatuan Sokongan Penyakit Alzheimer Sabah, supaya rakyat sadar dan paham betapa pentingnya memahami apa itu gejala demensia dan penyakit Alzheimer khasnya. Saya di bagian pihak kerajaan berharap agar lebih banyak bantuan dan kepada sediakan pihak kerajaan ke persatuan ini agar rakyat yang berada di seluruh pelosok kampung akan paham akan gejala demensia dan penyakit Alzheimer. Nantinya pada mereka persatuan ini adalah mengadakan ini yang kelima diberitahu oleh Dr. Chris. Mereka telah menjalankan program seumpama ini. Sebagai ahli Balai Maranao, saya juga akan bersedikit sokongan ujung-ujung tahun yang biasanya tahap-tahap yang kritikal sudah bagaimana jabatan, ada WIP dan sebagainya. Namun bagaimanapun saya akan usahakan WIP sudah bilang bagi 5.000, kita akan tambah 5.000 juga untuk persatuan ini supaya mereka dapat menjalankan aktivitas mereka. Semoga dengan adanya kempen-kempen seperti ini rupa, orang akan lebih peka dalam penjagaan kesehatan dan senantiasa menjalankan cara hidup yang sehat pada setiap masa. Dengan itu saya sekali lagi mengucapkan tanya dan sahabat kepada Dr. Chris Chong, Presiden Persatuan dan kelanjutan kuasa beliau, dan juga kepada Persatuan Bistari Tani di bawah yang berhormat Dr. Misa, karena berjaya menjalankan program kesadaran Indonesia pada hari ini. Ucapan tanya dan terima kasih juga diucapkan kepada Kementerian Pembangunan Masyarakat dan Kesejahteraan Rakyat Sabah, dan juga kepada Majelis Pembangunan Masyarakat Sabah MPMS kerana telah memberi dana kepada NGO di negeri ini untuk menjalankan program-program kemasyarakatan yang merupakan bulan kebajikan negeri Sabah. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati, ini saya mengucap kata-kata ucapan resmi pada hari ini. Sabah senantiasa kepada semua peserta yang telah datang, memberi ruang masa dan waktu untuk mendengar ceramah kali ini. Yang datang ini saya tengok bukan calon-calon pakar semua. Kalau ada pakar soalan yang masih lagi ada dalam pikiran, tanyalah mereka. Karena ilmu pengetahuan itu sukar dicari. Jadi selagi mereka ada di sini, cobalah tanya mana yang perlu. Kalau sekiranya ada yang relevan untuk ditanya, jangan segan-segan. Orang pun tidak makan orang itu. Orang pun orang macam kita juga biasa-biasa berkenalan, kan? Dan tidak salah juga berkenalan. Kalau ada yang masih bujang-bujang itu pun boleh tanya juga, kan? Tanya yang apa, yang ikhlas lah, yang betul-betul mananya. Kalau dari mana, siapa nama, kan? Tidak salah itu. Tapi kalau yang sudah berumah tangga itu, yalah, janganlah. Kalau yang muda-muda itu belum ada jodoh. Dr. Zara, ini saya mau kongsi sedikit. Di Ranau ini banyak dokter perempuan masih bujang. Lalu saya galakkan, kalau ada waktu masa kenal-kenalilah orang Ranau, kalau ada jodohnya boleh jadi orang Ranau. Kan? Jadi tidak salah kalau anak-anak saya tanya ada dokter yang masih bujang kah, setara, karena itu semua untuk kebaikan Ranau. Kalau boleh beli seorang yang profesional, kita mau ada kaitannya dengan orang Ranau. Kan? Jadi itu saja ucapan saya. Saya berharap tuan-tuan dan puan-puan, dokter-dokter semua dalam keadaan yang baik, sehat. Saya mendoakan supaya saudara-saudari tuan dan puan diberikan kekuatan yang luar biasa oleh Yang Maha Esa untuk menjalankan kehidupan seharian, dan juga yang penting adalah menjaga kesehatan kita setiap masa, karena seperti ada satu orang bilioner yang cakap, dia bilang apabila kesehatan dia sudah turun, duit dia yang bertimbun-timbun pun sudah tidak berguna.
harta dia yang dikumpulkan begitu banyak pun sudah tidak mempunyai arti. Karena kesehatanlah yang paling penting untuk dapat meneruskan kehidupan. Maka dengan kata-kata demikian, saya dengan resminya menutup program campaign kesedaran rakyat Indonesia dan kawasan Ranau pada pagi ini dengan resmi. Sekian dan terima kasih. Terima kasih yang satu, mohon yang berlaku untuk terus kekal berada di atas.